La juventud es la fuerza más activa y vital de la sociedad. De la sana educación de la juventud depende la felicidad de las naciones. Aquí presentamos Jóvenes para los jóvenes en familia. Queridos amigos, estamos iniciando con nuestro programa de todos los domingos, Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Y hoy también nosotros miramos un poquitito más allá pasando nuestro río Paraguay. Tuicha la ñande Cháko hína. Y entonces aquí también hemos invitado a nuestros hermanos de las parcialidades y así queremos ir conociendo, ¿verdad?, todo el trabajo que están haciendo en sus comunidades, en sus familias, en la formación de los hijos, en la formación también de los jóvenes. Hoy esta visita de uno de nuestros amigos, él mismo se va a presentar, he'íta ñande la héra, y hoy de una manera especial ñañomongetáta guaranietépe hína, ajépa, eh? Bienvenido a nuestro programa. Muchas gracias, padre. Ha upeichaite hína ha agradecertei la, la espacio. Ha che ko che réra hína Omar Suárez. Aju hína distrito Puerto Pinaco ha departamento Presidente Hayes. Y che pueblo héra Pueblo Angaite ajépa. Ha la che comunidad héra Nepoxem, la ore ñe'ẽme ajépa. Upéicha hína la ore rohenói la ore comunidad ajépa. Ya, bueno, Omar, ñañemongetami entonces de a poquito. Mboy peẽ hína peẽ la pende parcialidad-pe, Puerto Pinasco entonces peẽ peiko hína. Upeichaite hína, padre, exactamente. Oréko roime diferente lugar la como pueblo ajépa. Oĩ algunos distrito Irala Fernández, el otro zona de Boquerón, ajépa péicha. En cada pueblo la ore parte la ore como pueblo angaite ore reta, ore reta voi. Mboy más o menos pe pereko peteĩ censo, más o menos peikuaa mboy familia umía, mboy la integrante kuéra. Ore la roimehaitépe como comunidad-pe roime casi seis aldea oje'e hese péicha. Ha aproximadamente 200 familia ya. 200 familia de toda la parcialidad taiko nde reĩhápe hína, Pinasco. Solamente seis mehápe. Seis, seis aldeas, ha más o menos 200 familias. Ha mba'éicha pejedividi la peñemoĩ hag̃ua como aldea? Mba'éicha pejapo la división de las aldeas? Upévango, padre, ore como internamente ore rohecha la lugar, la ore roñekonvenseha, ore gustaha, ha rojapo roforma la ore aldea ha cada uno omongora ajépa omoĩ péicha internamente, porque la en la comunidad indígena ko ojejogua a través del indio, ojogua ko ore a través del estado allá. Ha oñeme'ẽ peẽme la pende yvyrã. Exactamente, oje'e ese comunitario allá. Sí. Upépe solamente un título allá. Ah, un título para toda la población. Exactamente, padre. Upeichaite hína. Pero upépe oñe ore la roimehápe oĩ hína como central ha'e oje'e hese Nepoxem. Upéva rérape oĩ la título ajépa. Nepoxem. Exactamente. Ha umi ami péicha hína upéi cada uno oreko la oforma la i Eso la igrupo ha upépe oñerreconoce como líder, ajépa ha cada uno ocrea la itialdearã aja, upeichaite. Ha nde, nde Omar, líder de alguna comunidad? Che la aime hína como líder de Nepoxem aja. De Nepoxem. Nepoxem. Con seis aldeas. Con seis aldeas hína, exactamente oĩ peve. Pero en cada aldea oreko la líder. La ilíder, exactamente. Ha upéi la central-pe oĩ aime che como Nepoxem ajépa. Exactamente. Ah, upeichaite, padre. Ha péva mba'e áñope peẽ, Omar, la perrecibi akue pe yvy oñeme'ẽ akue peẽme? Ore ko padre heta roiko akue ko lucha rokonsegi hag̃ua ajépa. Ha chéngo oĩ akue péva pe tiempo-pe che mitã'i heta heta mba'e rohasa ajépa. Ha aguereko tiempo 14 años ja añepyrũma akue como líder. Ha roho hese péicha heta aguereko la ja'e chupe la la lucha, mba'éichapa rohasa, mba'e problema-pa roguereko, mba'e situación-pepa roime. Ha oréngo la rokonsegi roike ypy akue el año 1996 rookupáko la ore territorio ajépa. Pero ore la ore zona-pe rombohérakue Nepoxen, aquel tiempo upérõ la época de Guamosi, ajépa. Oĩakue upépe oje'éva la siempre la institución Instituto Paraguayo del Indígena, época de Valentín Gamarra, ajépa. Ha ore roho roike rookupa, a veces roju rokonsegi hag̃ua roñemanifesta, ha umícha ologra la ore ore yvy rami ajépa. Ha ma ma yma la oĩ akue pe yvýpe, ha ma ma la ijára akue. Ha upéva peteĩ uno americano akue la ijára, ha orekóagui casi 170 mil hectárea ajépa, upéva pe zona-pe ajépa, ha upéi ore roñeha'ã roprocura rokonsegi ajépa. Ha peẽ moõ peiko akue Osmar antes de que peho pe ocupa pe terreno, moõ rupi peẽ peĩ akue. Orengo padre, la territorialmente ko la anteriormente la ore como pueblo indígena upéva pe zona pe ore rekohánte voi akue, péicha ore como. Peẽ peiko akue umi pérupi. A veces ore okorre ajépa anteriormente. Nómada, pejevoleimi, peñu, roho péicha upéva siempre la territorialmente a veces upéva pe zona pe ore rokorre akue voínte aja. Sí. A veces Aquel tiempo ko la ore mba'e akue la yvy ajépa avéi ko ou ojelegalizapa, ojetitulapa, entonces opyta ore upéi heta. O sea, la pende yvy ojelegaliza ante el gobierno, el gobierno oñembojára la pende yvýre ha upéi ovende. Upévape la oiko va'ekue entonces. Oñevendepa exactamente, padre. Porque peẽ ko peiko va'ekue upépe hína kuri. Avave noporandúi peẽme. Taiko oñeporandu peẽme rovendese, ro. No, no mba'evete, padre, más que oñevende. Oñetitulántema oñe. Kóva ore mba'e, kóva Paraguay. Exactamente. Ha upéi oñevende ha peẽ pesẽma che ko ahí. Ameri, americano tuicha ojarra va'ekue ha a lo mejor ojarránte ae ha ndeikuaái ojoguápa raka'e, pero tuicha ojarra, ciento, ciento 70 mil hectárea jepa. Sí. Ha upéi ore heta heta jey roiko rokonsegi hag̃ua jepa hasy a veces roju pe roñemanifesta, roreclama, ikatu hag̃uáicha ologra la ore propio tierra padre. Mboy, mboy año rire peẽ pekonsegi la pe perrecupera jey, porque péva pende yvy, che ha'eséma voi peẽme la pende yvy perrecupera jey hag̃ua. Oréngo roñepyrũ hague de la lucha romoñepyrũ la tema de tierra el año 89 ha roho hese ha pe el año 96-pe roñepyrũ rokonsegi ajépa ha péva pe el año-pe la heta roiko ha upe rire roñeha'ã roprocura rire la bueno upéi ou la el Instituto Paraguayo Indígena he'íva hese, Peho atu peike ha roñeha'ã roñemovilisa, roho roike rookupa ha upéi roñepyrũ ae heta problema iasy la el presidente del INDI ja ho'úma unos cuanto la plata ha ore upéi la propietario oñepyrũ okorase la ijyvy ha roiko heta problema persecución ajépa. Ha upémaramo rojujey akue are roiko ko'ápe Plaza Uruguaya casi un mes ajépa. Ikatu hag̃uáicha rojerure la ojepaga hag̃ua la ore yvy seca la mitad ajépa. Ha upéi oñepyrũ va'ekue época upéva Guamósi oñeha'ã oipuru la ndaikuaái che moõ ola onohẽ la Hepyrã. Hepyrã ha opaga ha roho jey upéi con toda tranquilidad. Ha upéi roho hese péicha, ha upéi roñepyrũ ojepagapa rire roiko pe témare titulación rapykuéri ajépa, ogueraha puku avei ajépa, ha péicha roho hese aja, ndaha'éiko la voluntariamente ja'e chupe la enseguida ojapopa hikuái la olegaliza hag̃ua ajépa, ha upéva oreko la proceso nda'areiete ro oñentrega kuri la título ajépa. Sí. Entonces péicha roho padre ha heta. Pero la título ya 1996 peve ya pekonseguíma. No, no, no. No, upépe peẽ peike, peokupa. Rookupánte padre. Ha upéi pekontinua jey siempre pejerure la título. La titulación. Ha araka'ete oñeme'ẽ peẽme la título, mba'e áñope? Pe el año, la semana, el año 2014. O sea que ramoiténte hoy entonces, 10 años atrás. No, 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 pero por lo menos, por lo menos haga, sí, más o menos, pero ya ropilla hag̃uánte, más o menos. Ndarekoporãina la fecha, pero el año, época de ramoitéina, sí, sí, época de Carter. Ah, ya, pépe pereko la. Upépe oñeme'ẽ kuri ore la ore título hína. Exactamente. Ramoite. Qué bien. Bueno, ñañemongetavéta. Péva primera partecita jaikuaa hag̃uánte moõpa peiko, mba'éichapa la pene comunidad umía, ha upéi ñañemongetáta de otros detalles muy interesantes. Bueno, queridos amigos, así entonces le, toma, le tenemos aquí presente a uno de nuestros hermanos indígenas, peẽ la paraguayoite hína, pero peẽ che ndapeikose la de paraguayo. ¿Eh? Algunos que dicen, no, ore ndaha'éi paraguayo, he'ise. Bueno, ape ñañemongetáta ahí upéva. Volvemos nosotros enseguida con más Jóvenes para los jóvenes en familia. Ay de mí si no evangelizara, nos dice San Pablo. Les invitamos a todos ustedes a seguir apoyando nuestro canal Ñandejára Ñe'ẽ. Con su aporte podemos llegar a todas las familias a nuestro querido Paraguay. Ñandejára Ñe'ẽ. Ay de mí si no evangelizara. Queridos amigos, estamos volviendo con más Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Y ahora nosotros estamos hablando hoy de una manera muy especial con esta invitación que le hacemos a Osmar. Él es líder de su comunidad, Puerto Pinasco, vecina. Entonces la Perecola Pende Aldea, vos estás al frente de estas 6 comunidades, pero mi vecina la otra comunidad, cuera, lleva dentro de esa zona, de ese lugar. Bueno, ko'ág̃a roikuaasemi, Osmar, ¿en qué consiste tu trabajo en el sentido de la líder de la comunidad hína? Mba'égui nde la ejeocuparã ha mba'éicha peẽ la peñeorganiza en sus aldeas, la familia, los jóvenes, los niños, el trabajo, mba'éicha la peconvivi como aldeanos, verdad, de esa zona donde ustedes están viviendo. Y bueno, peichaite, padre. Como líder ore siempre la gente o la comunidad oconfía lleva. La líder uno más sacrifica. Viste que el año no 80, el año 80, antes vengo yo ore es cacique, vengo el año. Ah, o sea, cacique hína la líder. Anteriormente, allá, vengo crear curi pe tema he'i hacer ley 904 entre la, oye, crearon la INDI el año 81, 1981. Ha upépe oiko hag̃ua la nde líder, upépe oje'éma la líder, dirigente allá. De acuerdo la Oñecambia la téra, cachica entonces, la penderéra. Anteriormente upéva jepe, pero upéva ore rekoháicha anterior allá. Ha ko'ã upéi ou la oñereconoce la India, el Instituto Paraguayo del Indígena. Ha pe el año 81 y ojecrea la INDI, ha oiko hag̃ua ndehegui la líder ejeelegíana upépe ha la INDI ome'ẽne la ne carnet eñereconoce hag̃ua jepe. Lastimosamente solamente ne nombra o reconocene la el Estado nde ha'eha la dirigente, pero lastimosamente a voluntario. Nde ñeha'ãrã upe ñeha'ã reacompaña hag̃ua la ne comunidad jepe. Y bueno, ha ore heta mba'e rohasa upépe. Heta mba'e roñeha'ã rokonsegi. Anteriormente roguereko ore escuelita peteĩ estancia, peteĩ una estancia ja'e chugui la Estilo retiro. Una ranchito'i romoĩ chupe totóra ijape, techo karanda'y, teja ore ro'e hese aja. Ha umi rupi roñeha'ãkue rombo'e la ore membykuéra ha upéi. Ha ma la ombo'éva, ma la maestro, maestrakuéra umíva. Ha oĩ ore apytépe indígena ma voi ako ombo'éva upépe. La ore. Ha umíva moõ, umíva oñeforma va'ekue moõ. Ha oñeforma a través de la oñeha'ã alumno omboestudia la ifamilia oñeforma como docente ajépa. Ha péicha oho aja. Ha upéi ko'ág̃a ja rohóma hese ha ko'ág̃a gracias a Dios ha'e la roguerekóma ha'e la ore rogami ha oje'e heseve Senavita oho construir ore la ore rogami. Ha umi a través de la ley de gestión oñekonsegi ajépa. Ha roguerekóma la ore energiami ha heta mba'éma rojedesarrolla roho ko'ág̃a aja, pero a través de la gestión de la dirigente aja, heta problema ko oĩ la comunidad ajépa. Ha ndéko reho amo 370 kilómetros ore roime. Ha upépe oĩ totalmente ja'e sin ndojekuaái mba'éichapa ovivi la comunidad ajépa. Problema de salud, problema de camino, problema de agua. Ha bueno, umíva mi parte, padre la ore como líder upéva la ore gestión. Umíva ore la ore rembiapo ha ore roreko peteĩ obligación ha ore obligación upéva ha la gente ome'ẽ ore la iconfianza, entonces ore rohechára roasumi la ore responsabilidad de acuerdo la oĩva tekotevẽ ajépa. Sí. Entonces upéva roñeha'ã va'erã rojapo ha de acuerdo roexigi la ocorrespondea la parte de institución la el Estado ajépa. Claro. Ha peẽ peĩ entonces cerca de Puerto Pinasco. Mboy kilómetro, por ejemplo, oĩ la pende aldeakuéra de Puerto Pinasco. Péva la ñane centro ja'e chupe urbano. Puerto Pinasco ha'e peteĩ distrito. Distrito. Ha'e. Ya. Ha ore roime casi 180 kilómetros. A la cuenta, mombyry peĩ chugui entonces. En la municipio de la Puerto Pinasco allá. Pero peẽ pedepende de ese municipio. Exactamente, territorialmente. Territorialmente. Exactamente. Upéva pe tema-pe ore la roime. Upéva pe zona-pe allá. En cada comunidad roime a veces o 5 kilómetros, 7, 8 kilómetros péicha. Roime la cada aldea allá. Sí. Umíva hína la ore Orengo la ore zona-pe rojejogua kue casi 13.613 hectáreas la roguerekóva ko'ag̃aite. Sí. Ha la zona Chaco Esteral, la, principalmente ore roimehápe. Esteral, oĩ parte difícil ja'e chupe la ñapensáta hína para cultivo allá. Solamente ore la opensa la rubro ome'ẽ ore, ha'e la apicultura y ganadería y pequeño ganadería allá. Umi mi tema hína ore la rontende la ore zona. Siempre la ropensa la de acuerdo la tiempo ore ayuda porã o arma siempre lo mitad la para consumo allá. Añotĩ mandi'o, jety upéicha allá. Ha osẽ porã pi umi la Osẽ porã ore pende la yvy. Ama. Ama. Ha peve ohaku ha pe yvy salada pues, la ore. Sí, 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 sí. Entonces es difícil la ndaha'éi la japónte arã ha algunos a veces está la oraha la cosa, a veces orahánte ha no upéi no resultái ajépa. Entonces umi mi tema ore siempre rohecha la ore rubro ha'e la principalmente la ganadería y pequeño ganadería y apicultura allá. A la ore zona pero sa'i la asistencia ya eso es la parte local de institución, ya eso es municipalidad, entre la gobernación ajépa. Oĩ la ore escuela ko'ág̃a peteĩ escuela oguerahapa reheve la yvytu ko'ág̃a peve opyta péicha aja ha gobernación nda'areiete oho construir peteĩ escuelita'i aja. Pe después de 27, 28 años rire ha oconstruir apenas peteĩ escuela ore zona-pe hína. Ha ore roiméma 28 años pépe roime hague ajépa. Sí. Roike hague la ore comunidad-pe ha pe 28 años rire oho construir peteĩ escuelita la ore zona-pe ha ore siempre la. Ha centro de salud pereko Osmar, oĩ la construcción de algún hospital, centro sanitario. Solamente la puesto de salud, padre, upépe la oĩva. Oĩ. Oĩ la profesional, doctor, pero Ah, heta oĩ. mba'e oĩ la problema, a veces problema de ambulancia, caso grave, ore rodepende zona Villa Halle, ko'árupi. Ah, Villa Halle, pero upéva mombyryeteíma penehegui. Sí, ha entonces umi mi tema-pe siempre ore la ore zona-pe ha upéi la época de lluvia a veces la tape problema. Ha Seibo pio mombyry hína la pende rógakuéra, la pende aldeagui, Seibo. Upéva opyta ore amo aproximadamente 100 kilómetros. De, pe otro 180, pe otro 100. Ha Salazar. Salazar opyta ore aproximadamente 25 kilómetros. 25 kilómetros. Pe hi'aĩguive. Pe la ag̃ui la asfalto y todo. La pesẽ hag̃ua por lo menos asfalto ári. Exactamente, 25 kilómetros upéi opyta ore. Exactamente. Entonces upéicha hína la ore situación pa pe zona-pe. Bueno, entonces ñacontinuáta hína Osmar ñañemongetami, él es líder de la comunidad. Mba'éicha piko héra ra'e la pene comunidad? Nepoxen. Nepoxen. Entonces, donde ellos viven, en el Chaco paraguayo, toda esa zona, distrito de Puerto Pinasco. Entonces, volvemos nosotros enseguida con más. Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Desde la Asociación Paraguaya de los Caballeros de la Soberana Orden de Malta, Ñandejára Ñe'ẽ Televisión transmite las 24 horas. Les invitamos a seguir nuestros programas y sobre todo a seguir apoyándonos con su aporte para evangelizar nuestro país, evangelizar nuestras familias. Dios les bendiga a todos. Queridos amigos, seguimos con Jóvenes para los Jóvenes en Familia. En este domingo que tenemos la invitación de Osmar, él es el líder, o sea, cacique cambia, la penderera inglés, porque pegan inglés, líder. ¿Entendiste? Bueno, hablando de otro idioma, va en la pende idioma, va la peñe monguetá, va ella la vende cultura, ven la pende idioma perajaina. Y bueno, padre, orengo la mayoría amores zona pe roñe'ẽve guaraní ajépa. Pero siempre ro entender, sé principalmente a entender la idioma, a la che sy oñe'ẽ porãiti la ore idioma. Mba'éicha héra la pende idioma? Ore idioma ha'e pueblo Angaite, anteriormente oje'e ko Alfoje, ko Alfoje oje'e la ore orekuéra, pero upévango upéi ou ko'ág̃a oñemoĩ ore Angaite aja. Angaite. Pero upéva oñeha'ã rorecuperase jey pe tema ko Alfoje oje'e ore la anteriormente. Mba'e he'ise péva la pende idioma? Kógaho. Alfoje he'ise gente, persona. Ah, gente, persona, upéva la traducción. Exactamente. Ha umi umi témape la siempre o la principalmente la abuelita kuéra siempre oñe'ẽ porãite, oñe'ẽ tipo ja umíape kapái la roñeha'ã hína roje antes omanomba hikuái ko ore siempre roñomongeta upévare ikatu hag̃uáicha ojerecupera la ore ore propio idioma. Mboy año más o menos la og̃uahẽ la pende abuelita umía Mboy año peve la oiko la pene sy, abuelo umía. Exactamente. Anteriormente ko ore la ore abuelita-kuéra oiko porã va'ekue. Okaru natural, pero ko'ág̃a katu ja ndohupytyvéma ja. Apenas a veces ohupytýta ohupyty amo 70 años peve ja. 80 umía ja. Oforsáma. Kotevẽ ojetrata porã, oreko algún acompañamiento ja'e la ikatúva'erã ohupytýva pe año ajépa. Ha mboy más o menos en la familia la oĩ la ta'ýra, membykuéra, mboy en la familia. Pero alguno ko oreko ore por ejemplo la ore sy oreko roime entre seis familias. Seis. Upéva aja la ore sy la ko'ág̃a pe ore anterior upéva ha'e la ore mantene va'ekue aja pe seis seis personas oĩ tres tres kuimba'e tres kuña ajépa. Depende cada uno la mba'éichapa. De sus posibilidades. Exactamente, upeichaite hína. Pero upéva péva pe situación-pe. Ha péva la normalidad hína pio, más o menos, seis, tapa hetave oĩ alguno oreko. Alguno orekove aja la familia aja. Péva odepende cada uno la ja'e la familia ajépa aja. Sí, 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 sí. Por ejemplo, ore ore parte roime seis personas. La familia aja. Sí. Ha pe otro odepende la mboýpa oĩ orekóva siete, ocho aja, upéicha aja. Sí. Ha mba'e, mba'épe la pemba'apo, mba'e la pejapóva en esa zona de, este, del distrito de Pinasco, Salazar, este, Ceibo, umi rupi? Ha oréngo pe padre roñeha'ã la ikatumía rojeika la pequeño ganadería, kavara, ovecha y de acuerdo la otro es la apicultura ajépa. Umía la ore rontendea la aparte del trabajo, umíango ja Ijetu'úma ha. Ha mba'e pejapo peẽ la pende producto-kuéra? Por ejemplo, apicultura, eh? Pereko, etcétera, pereko la miel. Ha péo piko ore ndorekói tanto la colocación, siempre rohecha rodepende la alguno macatero. Ah, oĩ la macatero, ohóva ojogua. Depende, pero a veces no, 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 ndojepagái la ojepagag̃uáicha, pero ndorekói pues la otra Alternativa. Alternativa, exactamente. Upeichaite ha entonces ikatuháicha ore roñeha'ã roñeha'ã ha roñeha'ã roprocura avei ro romba'apo ajépa. Upéva pe situación-pe la roime ha upéi la parte Ministerio de Agricultura, el otro de institución, por ejemplo, gobernación, sa'i umi ore acompaña ajépa. Orekoguasúi ni una acompañamiento ajépa. Entonces, umi mi situación-pe la roime siempre allá. Sí. Ha A la pende cuestión religiosa, por ejemplo, mba'éicha peẽ pejapo, pereko algún rito especial, taiko pereko la pende capilla-kuéra, cristianismo, oĩ la misionero-kuéra, mba'éicha peẽ pe parte pea religiosa peguereko? Oréngo ápe padre siempre ore ore cultura TV oje'e che chokea. Chokea. Péa siempre diciembre-kue ha pe roguereko la ore capilla jepa. Siempre la siempre rohendu Ñandejára ñe'ẽ ha umi ami cosa siempre la roñembyaty ajépa. Ha umi mba'e umía la ore la ore cuestión ajépa la a veces amo ohupyty pe Navidad, otro katu sapy'ánte og̃uahẽ pe 19 de abril oje'e hese. Umíva pe rojapo la ore culturalmente la ani hag̃ua roperepaite ajépa. Oje'e hese chokea kuéra ajépa. Ha pe la parte ore capilla katu domingo-kue umía siempre la roñeha'ã roho hag̃ua rohendu la Ñandejára ñe'ẽ ajépa. Umía mi situación-pe roime. Mba'e peguereko celebrador-kuéra de la palabra pene comunidad-pe taiko oho la pa'i, oho hermana. Ha ko'ág̃a katu padre la roinvitase capaz ko'ág̃a emoĩmi peteĩ tiempo-pe a lo mejor umi hag̃ua ore visita ja ore sa'i upévape justo ko'ág̃a roime hína a través de ojapo hína ko tema de juventud kuéra hína a través formación promotor oje'e hese ápe hína mba'éicha CONAPI ore acompaña hína sobre tema de umi juventud ajépa ikatu hag̃uáicha avei rontendemi la ontendemi hikuái la sobre tema de oje'e hese promotor jurídico aja. Ha umi ayolao hína la roñepyrũ ha'e la ore juventud kuéra ko iñimportante ore ore roñeha'ãse ha'e la roacompaña la ore juventud kuéra ikatu hag̃uáicha avei la oho adelante mbeguekatúpe aje porque ore la ore parte la la juventud sa'i amo otro lado oĩ oñeacompañáva jepa ha ko'ág̃a justamente a través de pastoral indígena CONAPI justamente roñepyrũ hína ko'ág̃a rojapo orendive la pévape trabajo ajépa. Ha ore siempre pévape témape la padre ha'e ha ko'ág̃a justo arreitera que oĩmírõ nde posibilidad oĩ tiempo ikatuha jaha ñag̃uahẽ una visitami ajépa la ore zona ñakonosemi hag̃ua la entre la juventud kuéra ikatu hag̃uáicha jafortalece alguna juventud la jahechag̃uáicha oñeforma oho hikuái aja. Sí. Che ndaikejepéi haguépe este Salazar rupi, pero aike akue ag̃uaite Cruce Pionero rupi. Ah, Péro viaja hague. Mombyry upéva. Ha upéi Puerto Casado peve rog̃uahẽ, Pinasco nunca nag̃uahẽi. Ah. Entonces upéva primera oportunidad aguyjevema amoĩ ndéve la ne invitación. Ha jahecháta ikatúva jaha. Ha jaháta voi televisión entero. ¿Eh? Exactamente, padre. Ñañemongetáta con toda la población, con toda la juventud. Exactamente. Algo importante hína jaikuaauka jepa a nuestra gente, a nuestro pueblo. Mba'éichapa peẽ ahí pelucha hína por este, la construcción, ¿verdad? De nuestro país, ajépa. Péva iporã hína, y cada uno dentro de su cultura y dentro de sus posibilidades. Exactamente, padre. Ha ore upéva justamente la ore seteita donde la ne presencia, la juventud kuéra, ikatu hag̃uáicha avei ja ja acompaña jepa. Ha chéko ikatumía como líder siempre añeha'ã aprocura ikatu hag̃uáicha avei oho hikuái adelante ajépa. Porque Claro. importanteteíre háicha nde la La ne presencia ñañeha'ã ñaño ñañoacompañami upéva parte, porque ore la ore parte olango che che parte como líder-háicha-ngo ajapo la ikatumiha peve aje ikatuháicha aja. Sí, sí, Ha umi sí, mi sí. tema siempre acompaña chupekuéra avei. Ha nde reko la ne familia Osmar? Aguereko la che familia ha peteĩ che rajy oikeínamo escuela San Isidro-pe, Pozo Colorado me aikuaa hína. Eh, sí, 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 sí. Upépe oĩ pe internado hína. Ha pépe opyta. Eh. Exactamente. Ha mboy ne familia nde? Ha ko'ag̃aiténgo areko umi otro ja tuichapáma ja. Umi otro areko completoite cinco. Cinco, ya. Sinceramente, total. Ah, sí, sí, sí. Areko. Ha péa la michĩvéa hína, pe oĩ eh... No, areko dos la michĩvéa. Ah, dos michĩvéa. Mboy año areko umía? El otro areko seis. Ah, la cuenta, michĩete hína. El otro areko 2 años. 2 años, a la cuenta. Entonces, ahora moiteo ahí. Eh, Bueno, entonces así estamos hablando con Osmar, él es líder de la comunidad suya, con las aldeas que existen, así como ellos le llaman. Nosotros volvemos enseguida con más Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Que el Señor te bendiga, su mirada llegue a ti, que tu vida sea llena de su gran amor, que te cure cuerpo y alma, que te dé prosperidad, que te haga desear la santidad. Yo le alabo por tu vida, maravillas hizo en ti. Eres una bendición, hecha imagen de Dios. Que María sea tu guía hacia su Hijo Jesús. Que la Santa Eucaristía sea centro de tu vida. El camino hacia Dios. Que el Señor te bendiga, a su mirada llegue a ti, que tu vida sea llena de su gran amor, que te cure cuerpo y alma, que te dé prosperidad, que te haga desear la santidad. Yo le alabo por tu vida, maravillas hizo en ti. Eres una bendición, hecho a imagen de Dios. Que María sea tu guía hacia su Hijo Jesús. Que la Santa Eucaristía sea centro de tu vida, el camino hacia Dios. Y que nunca te olvides de dar gracias por su amor, que tu vida sea luz y bendición, que Jesús proteja siempre tu hogar y que la Santa Eucaristía sea el centro de tu vida, el camino hacia Dios. Yo le alabo por tu vida, maravillas hizo en ti. Que eres una bendición, hecho a imagen de Dios. su Hijo Jesús. Y que la Santa Eucaristía sea centro de tu vida. El camino hacia Dios. Desde la Asociación Paraguaya de los Caballeros de la Soberana Orden de Malta, Ñandejára Ñe'ẽ Televisión transmite las 24 horas. Les invitamos a seguir nuestros programas y sobre todo a seguir apoyándonos con su aporte para evangelizar nuestro país, evangelizar nuestras familias. Dios les bendiga a todos. Queridos amigos, estamos volviendo con más Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Y hoy tenemos esta gratísima, gratísima presencia de nuestro hermano Osmar, que es líder de su comunidad indígena. Entonces, distrito ahí de Puerto Pinaco. Tuicha distrito, pea, ¿eh? De Puerto Pinaco. Moite pe og̃uahẽ, Salazar pe og̃uahẽ pe distrito, pea. Og̃uahẽve Salazar peve. Sí, sí. Por parte de Río Verde ojarra por parte. Ah, Río Verde ahí, exactamente. Tuicha pues. Bueno, este, ore Osmar ko'ág̃a péa cuarto bloque imagina opáma oho la ñande programa pya'eterei. Aikuaa la hetaiterei mba'e peẽ pereko la nde emombe'uséva hína, ajépa? Porque heta oĩ la necesidad, pero iporã la pende visión, la pejapose, ajépa, ha pekakuaase siempre 200 familias hína oĩ nendie la la ne aldeakuéra ndive, ajépa? Oĩ otros más, ¿verdad? Hermanos de ustedes con otras aldeas y con otros lugares, ¿verdad? Ore rohenduse ko'ág̃a algún mensaje mba'épa nde ejerure a la gente, a los padres, a los jóvenes y a toda la gente que hoy nos están siguiendo. Mba'e nde la ja'e chupepéicha ejeruréta a nuestra sociedad que vivimos un poco algunas veces en una situación muy diferente de lo que ustedes están viviendo hacia el Chaco. Exactamente. Y bueno, padre, ha y bueno, che g̃uarãngo ko situación-pe ajerure enterovete a la gente, padre-kuéra, entre la sykuéra ha la gente oĩva dentro de la sociedad, jepa. Ha mba'éichapa la situación, jepa. Ikatu hag̃uáicha mba'éichapa ikatúta jajo ajurave, ajépa ha mba'e mba'éichapa ikatúta la ipámente la che la amañavéva sobre el tema de la juventud, ajépa. Sí, o sea, educación. Educación. Ikatu hag̃uáicha oje oje ojefortalece, ajépa la la tema de educación la juventud, ajépa. Porque pévape situación-pe ore rohecha la medio Ipámente ore la ore parte olado como pueblo indígena ikangy ore pe tema de educación olado ajépa. Ha roipotaiteíngo la ore familia oho avei adelante ajépa. Ha a veces ngo ko'ã la etopa la juventud kuéra oñehundi oike oñemete drogarización, alguno amo zona pero menove ajépa ya más o menos ya. Pero ojalá ngo ajépa siempre upéva la ore rofortalecese la juventud ikatu hag̃uáicha avei jahecha ndojeajuráipa oñeakompaña hag̃ua sobre el tema de la educación. Ha oréngo la ore sueño siempre rorekóva hína ropensa la jahecha ndoguerekóipa colegio ore ore zona. Peẽ mba'e grado-pe entonces pereko, primaria-nte, noveno grado-pe. Ore hasta Hasta preescolar hasta sexto ha ko'ág̃a justo. Sexto grado-pe la pereko hína. Ha upéiko ko'ã año-pe rokonsegi, ko'ág̃ape rosegi, rosegi gueteri hína, rokonsegi kuri hína tercer ciclo je'e hese. Ja. Ha ja rokonsegi hína mbyte ko año ryepýpe. Entonces péva pe tema de la ore O sea, perekótama primero, segundo y tercero de la media. Exactamente. De la tercer ciclo. Ha upépe romaña la tema de colegio ikatu hag̃uáicha la ore juventud-kuéra. Orekove responsabilidad ha oñeha'ãve ofortalece la sobre tema Ha educación. oĩmimi pio la oheja la pene comunidad, por ejemplo, juventud, después de un cierto tiempo, ou árupi, Paraguay rupi, taiko la gran mayoría opytapánte pérupi la pene zona rupi. Justamente péva padre amo la ore la ore situación ko la parte económica nde ndeguereko epyta mante a veces ko la upéva sapy'ánte la sykuéra he'i mba'épe nde terminado terminal la ne familia ha apete ñaime he'i. Sí. Ha nderekói la ja'e la posibilidad, recurso difícil ajépa continuaba ajépa ha ore la ore parte lado ndaipóri peteĩ frente de trabajo seguro. Estanciaha rupi, omba'apo estanciaha rupi taiko más bien cada uno oreko la hymbami ha péicha oiko. Alguno oreko hymbami, péicha ryguasu, kavara, péicha. Sí. Pero alguno la ifamilia oĩva, por ejemplo, omba'apo porãmive, umi oñeha'ã oprocura ogueru la ifamilia oka iolao ma'a, pero orekópy la ya la omocontinua hag̃ua la estudio allá. Claro, Como claro. profesor y otra institución ya más seguro. O Claro, se claro. siempre mira lo orekóva vea la posibilidad del otro, bo, upépe vente opyta ya otermina ha ndorekói otro Recurso, sí, recurso la oñe o continúa hag̃ua jepa padre, upévape existe hína la ore la ore ore situación allá ha ojalá ngo ya eso la la autoridad oñeha'ã la ore parte lado o fortalecemi la pe tema de educación. La pe tema pe ore siempre roĩ hína ko tema de colegio hína, ojalá porque ndoguerekóingo ninguna otra salida de la mba'éichapa ikatúta Más que la educación, pero la Más que vende la ayudata, educación, exactamente. la pensé por ajá. Qué bien. Bueno, se ave frente a la cámara Osmar a prometer de entonces jóvenes para los jóvenes, ya entonces la de aldea ve. La otra lo visitan a un día. Exacto. Tuve, una prometen de con ni con mujer, pero a mano bove a jata hueve. Ah, ese te un padre la rejoma, era un tu se te ima, es a lo mejor la rejoro. Ya esa cabeza lleva la realidad, más para la película. La ne yejongo se a omnimbata la gente. Ahora ve total etero 1000 personas. 1000 personas, ve. Más de 200 personas. Pero familia. Aldea, aldea. Entonces, mi hago se agradeceteita a la gente, hago se te ahí, ahorita contento, con toda alegría, a esa ñandechata me acompaña, tome vende posibilidad, padre. Ahora se hago como líder ya se edama ya algo. Voy años de Omar. 40. Voy. Juan este con 54 años. 54 años. Pues ya se caro, se caro, más. No, de una bebeta 80 me da, ¿eh? Entonces, agua y nada, procurarla se gente me van padre. Sí. Muchas gracias, man. Bueno, muy bien. Y así entonces, queridos amigos, como ustedes saben, nosotros siempre concluimos con la palabra de Dios. ¿Eh? Y gusto está hoy, que está porque está después entrar también en la cultura, ¿verdad? Todas esas cosas que ustedes tienen. Y también lo que van recordando y recuperar también su misma cultura de los ancestros, ¿verdad? De los padres, los abuelos. Y ponágina, ¿verdad? Porque eso sí es lo verdaderamente nuestro. Y yo agregaría que es tan importante acompañar porque son los que verdaderamente fueron siempre dueños de esta tierra. Esa es la realidad. Pero ñande muchas veces entonces ñañemos para ese, porque ñande embarete y tenemos otros criterios, ¿verdad? Así es que sería bueno concienciarnos y acompañarnos, ayudarnos como comunidad también. Escuchamos la palabra de Dios hoy desde San Marcos, el capítulo 6. Estamos desde el versículo 34 en adelante. Al descender de la barca, Jesús vio una gran multitud de personas y se compadeció de ellos, porque estaban como ovejas que no tienen pastor. Enseguida comenzó a enseñarles muchas cosas. Cuando llegó la tarde, se acercaron los discípulos y le dijeron: "Este es un lugar despoblado. Y en esta región, entonces, no tenemos que puedan comer. Si lo dejas que vayan y consigan para poder comer". Y Jesús después les dice, ¿verdad? No, denle ustedes de comer. Entonces, queridos amigos, hoy también, así compartiendo con Osmar, podemos mirar esta gran realidad nuestra, de nuestra nación, de nuestro país. Necesitamos como comunidad unirnos, ayudar. Y lo que Jesús hace, primero que se mueve, busca al hermano que necesita. Y por otra parte también lo que significa el compadecerse de los demás. Entonces me parece que es importante para que podamos crecer todos y tener también las mismas posibilidades. Todos juntos, porque todos vamos a construir nuestro querido Paraguay. Todos vamos a ayudar para que nuestras familias y nuestros jóvenes puedan construir este reino de Dios que tanto nosotros anhelamos y queremos. Y así, queridos amigos, ahora les dejo la bendición del Señor, que nos bendiga siempre a nosotros. Y especialmente una bendición también para tu comunidad y que tu hag̃uáicha Ñandejára pende rovasa, pende mombaretemi, tome'ẽ peẽme pe pu'aka peikotevẽva hína para salir siempre adelante. Muchas gracias, Padre. Y la bendición del Señor descienda sobre cada uno de ustedes, el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Y hasta la próxima entonces con más Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Hasta aquí, Jóvenes para los Jóvenes en Familia. Nos volveremos a encontrar el próximo domingo por este canal.